Quatrième mystère amoureux du Père éternel, la Vierge Marie. Oui, alors Père éternel, devant toutes ces exactions des hommes sur votre si belle terre, face à leur guerre et à leurs tribulations, vous avez encore décidé, par amour, de les aider à sortir du cercle vicieux dans lequel ils s'étaient fait piéger et qui les avait entraînés depuis la première désobéissance et par elle jusqu'aux heurts et malheurs de toutes les générations d'hommes et de femmes jusqu'à nos jours. Mais comme votre bonté et votre miséricorde sont plus grandes que votre colère, vous avez encore voulu malgré tout sauver l'homme. Pour cela, il vous fallait trouver dans le monde une femme qui accepterait par obéissance d'engendrer votre Fils Jésus, qui viendrait donc lui-même, envoyé par vous, enseigner directement aux hommes l'amour vrai, vos lois et vos exigences. Il serait le Verbe qui explique, qui guérit, qui pleure et qui rit avec les hommes, à la fois Dieu et à la fois homme. Et voici que miraculeusement, un amour parmi tous les hommes a bien voulu se donner et s'offrir en sacrifice pour sauver tous les hommes, et cet amour, c'est celui de la Vierge Marie. Nous avons donc Marie, Mère de Dieu, votre Fils Jésus. Nous avons Marie, Fille de Dieu, car vous êtes son Père créateur. Et nous avons Marie, Épouse de Dieu, l'Esprit Saint. C'est l'Esprit Saint qui vient rebâtir son Église triomphante du Saint-Esprit, sur les ruines de cette Église fondée par Jésus lui-même, il y a 2000 ans, avec son roc, Saint-Pierre. Mais aujourd'hui ravagée, saccagée et dévastée par l'infiltration satanique et maçonnique. Avec Jésus, par son ordre divin de la croix glorieuse et miséricordieuse catholique du Sacré-Cœur de Jésus, fondée à Lourdes le 10 décembre 2010 à la cité Saint-Pierre, l'Esprit Saint vient rebâtir la nouvelle Église d'éternité, permettant au Père éternel de refaire définitivement sa nouvelle création pour le bonheur éternel de l'humanité. La Vierge Marie mérite donc bien son titre royal et glorieux de Mère des hommes, Mère des anges, Reine de Corse, de France et de tout l'univers. Oui, le quatrième mystère amoureux est bien cet amour du Père pour la Vierge Marie, et cet amour est réciproque. Amen. Ô Jésus pour tous les hommes, face aux anges de son royaume, regardez Marie dans les yeux, apportant une couronne pleine d'or et d'émeraude à notre belle maman des cieux. Et Marie, reine des hommes, épousa dans son royaume le plus bel ange des cieux. Elle devint reine des anges devant une foule d'hommes sous des chants toujours plus merveilleux. Marie, Marie, d'où
douce Marie. Marie, il n'y a pas un nom plus beau, plus fort que celui que l'on vous a donné, reine d'éternité. Marie, Marie, douce Marie, Marie, il n'y a pas un nom plus beau, plus fort que celui que l'on vous a donné, reine d'éternité. Et le Père dans les cieux, descendu du paradis, à la tête de tout l'univers, a placé Reine Marie au centre de la Trinité par la force de l'humilité. Et parce qu'il faut rendre l'honneur à ceux à qui il est dû, c'est au nom de tous ses mérites que Marie a bien voulu accepter cette couronne proposée par son doux Jésus. Marie, Marie, douce Marie, Marie, il n'y a pas un nom plus beau, plus fort que celui que l'on vous a donné, reine d'éternité. Marie, Marie, douce Marie, Marie, il n'y a pas un nom plus beau, plus fort que celui que l'on vous a donné, reine d'éternité. J'ai vu sous le ciel bleu des merveilles du monde, mais n'avais jamais vu la merveille de Dieu. Elle était devant moi comme la plus belle du monde, et le plus beau joyau juste devant mes yeux. Les rayons du soleil à côté semblaient tristes, traversant l'univers d'une manière tranquille. Ces couleurs n'étaient pas inscrites sur nos listes, elles semblaient m'éblouir sans blesser mes pupilles. Ô ma reine des reines, merveille des merveilles, quand donc m'ouvrirez-vous votre porte du ciel? Régnant sur l'univers de son air enchanté, sur la terre et au ciel, on l'aime à en pleurer. Toujours sans maquillage ni paillettes argentées, son charme fait le reste, rien n'est à ajouter. Sa beauté incroyable de mère immaculée apporte l'aide à tous si elle est désirée. Maman infatigable, toujours attentionnée, elle donne son affection à ceux qui viennent la prier. Ô ma reine des reines, merveille des merveilles, quand donc m'ouvrirez-vous votre porte du ciel? Il n'y a qu'un homme heureux qui fut élu par Dieu pour être son époux et l'aimer de son mieux, pour bien la protéger et élever son fils, qui était sans péché et n'avait aucun vice. Cadeau de l'Esprit Saint pour toute l'humanité, Marie lui a dit oui en toute humilité.
On le cherche toujours, mais peu de gens le trouvent. Ceux qui l'ont rencontré voient leur bonheur qui s'ouvre. Ô ma reine des reines, merveille des merveilles, quand donc m'ouvrirez-vous votre porte du ciel? Pour son oui à l'appel, un immense respect s'impose à tous les hommes de bonne volonté. Refuge des pécheurs et reine délicate, elle est médiatrice pour être notre avocate. Qui peut mieux nous comprendre, qui peut mieux nous aimer que cette reine d'amour qui vient pour nous sauver? Cadeau inaccessible de majesté divine, et qui passe son temps à lire entre les lignes. Ô ma reine des reines, merveille des merveilles, quand donc m'ouvrirez-vous votre porte du ciel? Reine depuis des siècles des anges et des hommes, reine d'amour choyée par notre Père des cieux, car chacun est choisi par ce Dieu de l'amour pour la servir au mieux et l'aimer chaque jour. Sous sa couronne d'or ornée de 12 étoiles passe un souffle léger qui fait flotter son voile. Sous son manteau de gloire au sein glisse argenté, sans aucune nostalgie, elle m'invite à chanter. Ô ma reine des reines, merveille des merveilles, quand donc m'ouvrirez-vous votre porte du ciel? Comme unique bijou, elle n'a qu'un chapelet, au grain blanc de cristal par des fils d'or reliés, qui tombe sur sa robe toujours immaculée. Cette fée inaccessible écoute nos vœux secrets. Inondée de talent, de grâce et de lumière, cette femme introuvable sur notre bonne terre, beauté si incroyable à la blancheur céleste, attend son trône d'or avec le petit reste. Ô ma reine des reines, merveille des merveilles, quand donc m'ouvrirez-vous votre porte du ciel? D'une légèreté qu'on dit indissociable, de sa féminité, elle est inconsolable, de n'être pas aimée pour son humilité, sa grande compassion, sa gentillesse innée. Elle n'a jamais cherché à construire sa carrière, dans son style parfait, elle apporte sa lumière, que la blancheur des cimes de nos matins d'hiver ne pourrait pas atteindre sans grâce particulière. Ô ma reine des reines, merveille des merveilles, quand donc m'ouvrirez-vous votre porte du ciel? Aucune banque au monde ne pourra amasser la richesse de ses dons, ni ses trésors secrets, que toutes les femmes du monde admirent et envient. Moi le petit chanteur, j'admire toujours sa vie. Lorsqu'elle me regarde, je tombe inanimé. Dans son pays d'amour, elle m'a invité. Et au premier instant, je n'ai pu dire que oui. C'est la seule dame au monde à laquelle j'obéis. Ô ma reine des reines, merveille des merveilles, quand donc m'ouvrirez-vous votre porte du ciel? Et la douceur innée de sa grâce parfaite, son regard si profond quand elle tourne la tête, sa classe inimitable de reine de la cour, m'a fait tomber de suite dans son piège d'amour.
La splendeur bien royale de sa belle élégance me l'a fait entrevoir comme future reine de France. Elle ne peut nous tromper, ni même nous décevoir, puisqu'elle est pour le monde le tout dernier espoir. Ô ma reine des reines, merveille des merveilleux, quand donc m'ouvrirez-vous votre porte du ciel? Le jour est arrivé, car elle revient régner sur sa terre de France, sur sa terre bien-aimée, pour être le phare du monde et de la chrétienté, en toute dignité, en toute simplicité. Tous attendent le signe de l'ouverture du bal, pour voir danser la reine qui a chassé le mal, et dîner à sa table près de la Trinité. Personne n'a cet honneur sans l'avoir mérité. Ô ma reine des reines, merveilleux des merveilleux, quand donc m'ouvrirez-vous votre porte du ciel? Reine de l'univers, des anges et de l'amour, du paradis choisi par l'auteur de nos jours, les hommes viennent pour l'aimer chaque instant, chaque jour, et puis pour la servir vivant de son amour. Comme la dernière touche d'un peintre sur sa toile, elle me semble briller comme la première étoile que le soleil éclaire pendant les nuits d'été, diamant enchâssé sur son écrin doré. Ô ma reine des reines, merveilleux des merveilleux, quand donc m'ouvrirez-vous votre porte du ciel? Quand on la voit un jour, on ne peut l'oublier, et c'est au bout du monde qu'elle m'a retrouvé. La merveille des merveilles, cette beauté des beautés, oh la reine des reines est venue m'appeler. Moi qui ne suis qu'un passant, un poète oublié, musicien inconnu, mais chanteur engagé, je ne pouvais qu'admirer sa splendide beauté. Il y a entre elle et moi comme un accord parfait. Ô ma reine des reines, merveilleux des merveilleux, quand donc m'ouvrirez-vous votre porte du ciel? Toujours de bons conseils, le Père nous l'a donné. Elle est mère de Dieu et sa fille bien-aimée, épouse du Saint-Esprit, son beau nom est Marie, et je voulais pour vous la chanter aujourd'hui. C'est un navire immense qui vogue par tous les vents, entre les alizés et les vagues d'argent. Lorsque sa cloche en or sonne pour nous réveiller, c'est au soleil levant qu'on le voit arriver. On remarque sur sa proue la nouvelle reine de France. Elle a cette démarche des reines qui s'avancent. Elle a le regard bleu comme les ciels de Provence, et cette joie dans son cœur qu'elle transmet en semences. Sous l'orchestre qui l'annonce, notre reine s'avance. C'est le retour de Dieu sur
sur sa terre de France. Elle a les yeux qui parlent, elle a les yeux qui rient, du bonheur incroyable d'un nouveau paradis. Ils sont remplis d'amour et puis d'éclats de rire, de rencontres prévues qui font toujours plaisir. Et son bateau navigue au bord des océans, il navigue en silence parmi les goélands. C'est ce fameux 5-mâts qui porte un drapeau blanc, un quai dans chaque port où le monde l'attend. Sous l'orchestre qui l'annonce, notre reine s'avance. C'est le retour de Dieu sur la terre de France. Pas de mouvement d'humeur, de lettres déchirées, pas de malentendus, pas de baisers volés. Elle regarde la vie d'un regard différent, puisque dans son pays tout est joie maintenant. Il n'y aura que des rois et pas de président, que l'on soit tout petit ou que l'on soit géant. Tout est en harmonie, tout est en affection, pas de ressentiment, ni mauvaise réflexion. Sous l'orchestre qui l'annonce, notre reine s'avance. C'est le retour de Dieu sur sa terre de France. Et la reine s'avance doucement sur le pont de son navire immense qui s'approche du ponton. Et ses larmes étincellent de la joie de son père qui recrée aujourd'hui sa toute nouvelle terre. Sous l'orchestre qui l'annonce, notre reine s'avance. C'est le retour de Dieu sur sa terre de France. Sous l'orchestre qui l'annonce, notre reine s'avance. C'est le retour de Dieu sur sa nouvelle France. C'était un de ces matins bleus que l'on découvre encore en France, dans le ciel de Provence. J'étais sur un chemin de pierre, je promenais un labrador, je marchais en silence, quand tout à coup au-dessus de moi, entre les deux pins parasols, apparut un nuage. Et dans sa blancheur éclatante, je reconnus la Vierge Mère, un peu comme une belle image. De sa main gauche elle saluait, je pouvais voir dans sa main droite un joli crucifix. Elle était blanche immaculée, et dans toute sa majesté, je reconnus Marie. Sur sa tête était posée, honorée par 12 étoiles, signe de royauté. Une couronne d'or reliée par un fin treillis de lumière, sur 5 fleurs de lys argentées. C'était Marie, reine de France. C'était Marie,
s'annonçait. C'était Marie, reine de France. C'était Marie qui revenait. Je rassemblais toutes mes idées sur cet étrange paradis que Père nous construisait. Je pouvais maintenant deviner, après plus de 8000 années, qu'il se réalisait. Il n'y avait pas un souffle de vent, tant ma reine se déplaçait, elle s'avançait vers moi. Je n'avais que cette impression qui me traverse bien souvent, qu'elle devait rechercher un roi. Elle semblait bien m'attendre au ciel, dans une effervescente joie, au milieu de ses anges. Je les voyais danser dans l'air, entourés par tous les archanges qui chantaient leurs louanges. Et je pensais au mois de mai, à ce printemps d'éternité, plus beau que tous les autres, où notre Dieu nous invitait, comme les apôtres des premiers temps, à être ses nouveaux apôtres. C'était Marie, reine de France. C'était Marie qui s'annonçait. C'était Marie, reine de France. C'était Marie qui revenait. C'était un de ces matins bleus, au milieu des fleurs du printemps, dans le ciel de Provence. Un de ces jours des plus glorieux, où je me surprends à rêver de voir Marie, reine de France. C'était Marie, reine de France. C'était Marie qui s'annonçait. C'était Marie, reine de France. C'était Marie qui revenait. Oh, je voudrais vous dire comme je vous aime, vous serrer dans mes bras, vous réciter tous mes poèmes. Oh, je voudrais connaître l'amour suprême, jouer mes mélodies, vous les chanter comme je les aime. Oh, je voudrais vous dire comme je vous aime, vous emmenez là-bas, loin sur la grève. Oh, je voudrais vous dire comme je vous aime, pour avoir accompli mon plus beau rêve. Marie, reine d'amour. Marie, reine de mes jours. Marie, reine d'amour. Marie, je vous aime pour toujours. Oh, je voudrais vous prendre contre mon cœur, que s'accomplisse en vain la promesse du Seigneur.
lorsque papa m'a dit tout au bord de la plage qu'il effacerait toutes les larmes de votre visage. Oh, je voudrais qu'il voie combien l'on s'aime, enlacé dans vos bras, si vous saviez comme je vous aime. Oh, je voudrais vous voir, ma toute belle, cadeau d'un père d'amour envoyé par le ciel. Marie, reine d'amour, Marie, reine de mes jours, Marie, reine d'amour, Marie, je vous aime pour toujours, Marie, reine d'amour, Marie, reine de mes jours, Marie, reine d'amour, Marie, je vous aime pour toujours. La reine Marie-Antoinette et toute la cour du royaume de France vous invitent à vivre le couronnement de la Sainte Famille sur la terre. Oui, Marie-Antoinette revient sur la terre avec la Sainte Famille et elle vous invite à cette grande fête. Préparons-nous au retour triomphal du Christ roi, maître des nations, prince de la paix, avec toute sa cour céleste, en France et dans le monde entier, en commençant par l'île de beauté, la Corse. Cette histoire va vous dévoiler le plus incroyable secret caché au creux de l'histoire du peuple de France. Pays toujours protégé par la Vierge Marie et le bon Saint Joseph. La France, depuis Clovis, le premier roi des Francs, puis Charlemagne, le premier empereur, jusqu'au roi Louis XVI, avançait doucement dans l'histoire de royauté en royauté, toujours guidé par la Vierge Marie. J'ai invité ma mère à son couronnement. J'ai posé sur sa tête l'or et les diamants. Et sur son corps glorieux, j'ai posé la couronne qui n'est pas faite aux cieux comme celle des hommes.
Ma mère étincelle comme le firmament, sa lumière éternelle scintille dans le vent. Il plaisait à mon père qu'elle possède l'univers, qu'elle soit reine du ciel, des hommes et des anges, et qu'elle revienne parler à quelques messagères qu'il désigne d'en haut avec ses 3 archanges. Aujourd'hui une femme est bien devenue reine, car sa vie sur la terre et son humilité, en comptant ses souffrances et ses plus tristes peines, lui ont valu ici titre d'éternité. J'ai invité ma mère à son couronnement, j'ai posé sur sa tête l'or et les diamants, et sur son corps glorieux j'ai posé la couronne, qui n'est pas faite aux cieux comme celle des hommes. Et ma mère étincelle comme le firmament, sa lumière éternelle scintille dans le vent. Un mérite de gloire que tous lui envieront, fait de douleurs intimes mêlées à ma passion, qui font d'elle un creuset où les grâces couleront, pour l'honneur de mon père et la gloire de son nom. Car Dieu l'a consacrée pour bénir tous les hommes, et les gens qu'elle choisit viendront dans son royaume. Au mur de ses chapelles, c'est ce droit qu'on lui donne, car elle a tout pouvoir sur les anges et les hommes. J'ai invité ma mère à son couronnement, sur l'ordre de mon père, j'ai glorifié maman, afin qu'elle soit pour vous une mère éternelle, capable de vous comprendre désormais dans le ciel. Oui, qu'elle soit pour vous une reine si belle, capable de vous prendre avec elle dans le ciel. Elle vous attend un jour où ma mère est si belle, son royaume est d'amour et il est éternel. Son royaume est d'amour et il est éternel. C'est un jour un de ces rêves merveilleux. J'arrivais dans un doux pays tout blanc, tout bleu. Autour de moi, des amoureux, avec des larmes mais de joie tout plein les yeux. On m'accueillait dans ce pays les bras ouverts. Au fond du ciel, on ne voyait que la lumière. Et les amis ne s'ennuyaient guère, claquant des mains sur des refrains comme des frères. C'était Marie, c'était Marie, c'était Marie, la reine de ce paradis. C'était Marie, c'était Marie, c'était Marie, la reine de ce
paradis. Vous me direz ça pour un rêve, c'est pas normal. J'ai fait le même il y a 3 jours, c'est pas banal. Il y avait de l'amour, c'était vital, car il chantait sans jamais connaître le mal. Il y avait du monde qui venait de la terre entière, d'anciens brigands, d'anciens voyous, d'anciens voleurs, d'anciens pêcheurs, pas en rivière. Mais ils chantaient et servaient tous notre Seigneur. C'était Marie, c'était Marie, c'était Marie, la reine de ce paradis. C'était Marie, c'était Marie, c'était Marie, la reine de ce paradis. Au paradis, vous y viendrez à votre tour. Jésus l'a dit, si vous croyez en son amour, vous y aurez une demeure, sans aucun cri, sans une larme et sans un pleur. Dans cet endroit, il fallait bien sûr une reine pour consoler tous ceux qui avaient de la peine. Et c'est Marie, oui c'est Marie, oui c'est Marie que le Seigneur nous a choisis. C'était Marie, c'était Marie, c'était Marie, la reine de ce paradis. C'était Marie, c'était Marie, c'était Marie, la reine de ce paradis. Notre Père qui es aux cieux, que votre nom soit sanctifié, que votre règne arrive, que votre volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donnez-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonnez nos offenses comme nous pardonnons. Et ne nous laissez pas venir en épreuve, mais délivrez-nous du mal, ainsi soit-il.